Setelah memastikan antena sudah terpasang dan mesin sudah dinyalakan, mari kita ke tutorial berikutnya, yaitu tentang cara pengoperasian mesin dan cara mematikan mesin yang benar. Untuk cara pengoperasian mesin, pertama-tama Anda butuh terhubung ke Wi-Fi mesin. Jika Anda menggunakan iPhone, klik menu Setting, lalu ke menu Wi-Fi. Klik On untuk menyalakan Wi-Fi iPhone Anda. Temukan Wi-Fi high-tech terminal yang bernama dengan awalan TP-Link. Klik Wi-Fi TP-Link mesin Anda. Oke, saat ini iPhone Anda sudah terhubung dengan mesin. Selanjutnya, kembali ke Home. Buka browser Anda, bisa Safari atau Chrome. Kali ini kita akan mencoba Chrome. Klik Chrome, masukkan IP mesin, disinilah halaman Anda bisa mengoperasikan mesin. Hal pertama yang Anda lakukan di halaman ini adalah masukkan frekuensi channel yang didapat dari handphone Nokia Frequency Finder Anda. Nomor channel yang kita dapatkan tadi adalah 58, spasi 54, spasi 51, spasi 52. Nomor channel list di sini boleh terbolak-balik alias bebas. Boleh tidak berurutan. Coba kita balikan jadi 54, spasi 52, spasi 51, spasi 58. Lalu, pilih operatornya sesuai frekuensi yang didapat. Kemudian, klik Connect. Oke, saat ini mesin sudah nyala dan aktif men-scan handphone di sekitar Anda sesuai dengan operator pilihan Anda. Klik OK. Selanjutnya, mari kita membuat pesan iklan yang ingin kita kirimkan. Masukkan nomor pengirim di sini. Lalu, masukkan isi SMS atau pesan iklan Anda di sini. Maksimal 70 karakter. Setelah selesai, klik Add. Saat ini, SMS iklan Anda sudah selesai dibuat dan sudah siap untuk bisa dikirimkan. Cara mengirimkannya, centang terlebih dahulu, lalu klik Send. Saat ini, mesin sudah sedang mengirimkan SMS iklan Anda ke lingkungan sekitar Anda. Pastikan statusnya adalah sending dan count-nya terus bertambah. Angka di count ini menunjukkan SMS yang sudah terkirim. Baru beberapa detik diaktifkan, mesin sudah mengirimkan SMS lebih dari 300 SMS. Banyaknya SMS tergantung keramaian lingkungan sekitaran Anda. Oke, selanjutnya adalah cara mematikan yang benar. Beri centang terlebih dahulu kepada iklan yang sedang aktif, lalu klik pause. Klik disconnect, lalu klik OK. Klik shutdown, lalu klik OK. Setelah shutdown, tunggu sampai lampu CPU mati. Setelah lampu CPU mati, tekan remote untuk mematikan mesin. Pastikan kipas sudah mati. Matikan saklar. Cabut kabel jika tidak ada pemakaian dalam waktu yang lama.